Ready, ready. Umpisahan na natin. Umpisahan na natin ang Pangasinan Talking Challenge. Oh, mother. 977. Ano? Ay, Tagalog. Oh. Paano ba? $1. Anong sasabi? Ay! Ito ibaga, ito ibaga. Dapat ibaga yo, Pangasinan ang Masalita kayo Tagalog, walay $1 yo. Ah, sige, sige. 977. Walay $1 na utang ni mama sa kanya. Tatay Agagi. Hindi, agi, agko anta masyado yung magpangasinan. Grabe. Yes. Send ko muna sa'yo. Lalabas na ako. No wadya kad Pangasinan, pag wadya kad Pangasinan. Pag, ay, si nanay, hindi magsalita, ah. Pangasinan. Pag wadya kad Pangasinan, pag wadya kad Pangasinan, diretso ako. Oh, ay, walay ako. Anong, antoy Tagal, antoy Pangasinan to may diretso? Diretso. Diretso. Oh, dito, Pangasinan ako. Amay ako, siak. Ah, Pangasinan siak. Ano ang siak? Ak? Siak. Pangasinan ak. Oh, aliwa kami, mother. Oh, pero Pangasinan may babaga. Tua, tua, tua tan, tua tan. Ay, dapat na, mag-ano ka, Oh, Tagalog laman, Tagalog laman. Agi, ay, agi. Nanugaw ka, nanugaw ka, nanugaw ka, Tagalog ka. Panto, kaya, panto, onsempet ti la man ed Manila, agko labay dia, agko labay dia. Kuan mo nen saman. Tagalog. Ang Tagalog, eh, Tagalog. Pimawil ak, pimawil ak, pimawil may ano ko, pimawil may dila ko. Ano yung Tagalog ng, anong Pangasinan ng dila? Dila. Dila. Oh, dila. Oh. Pimawil ak. Salitak, kato, salitak. Pimawil ak ed salitak. Oh. Ay, gini, atalo ka la. Kani man kikina. Agko la i-upload, talo ak. Ginangga, eh? Ato may ginangga, no? Ginangga, ginangga, no, so man kiyan, manggaway challenge mo. Saan agka mabayar? Mabayar ka. Oh, agka imbaga ya walay bayar to ya. Sabi ko,